Bab tentang makruh mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa atau malam Jumaat untuk solat. Bab tentang makruh mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa atau malam Jumaat untuk solat. Wabihi ilahi qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم رواه المسلم. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, janganlah kamu sekalian mengkhususkan malam Jumaat untuk bangun, yakni solat malam di antara malam-malam yang lain, dan janganlah kamu sekalian mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa di antara hari-hari yang lain kecuali bila salah seorang di antara kamu sekalian mengerjakan puasa wajib. Riwayat Muslim. Wabihi lahi qala haddatsana anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qablahu aw ba'dahu, muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah sekali-kali salah seorang di antara kamu sekalian berpuasa pada hari Jumaat kecuali bila disambung dengan hari sebelumnya atau hari sesudahnya. Riwayat Bukhari dan Muslim. وبه إليه قال حدثنا عن محمد بن عباد قال سألت جابرا رضي الله عنه أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم متفق عليه. Dari Muhammad bin Abbad berkata, saya bertanya kepada Jabir radhiyallahu anhu, apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk berpuasa pada hari Jumaat? Ia menjawab, ya. Riwayat Bukhari dan Muslim. وبه إليه قال حدثنا عن أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة فقال أصمت أمس؟ قالت لا. قال تريدين أن تصومي غدا؟ قالت لا. قال فأفطري. رواه البخاري. Dari Ummul Mukminin Juwairiyah bintil Harith radhiyallahu anha bahawasanya pernah pada satu hari Jumaat Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumahnya sedangkan ia berpuasa. Kemudian beliau bertanya, apakah kamu semalam berpuasa? Ia menjawab, tidak. Beliau bertanya lagi, apakah kamu besok pagi hendak berpuasa juga? Ia menjawab, tidak. Beliau bersabda, maka berbukalah, yakni tidak perlu berpuasa saja hari ini. Naam, hukum berpuasa pada hari Jumaat. Dilarang seseorang berpuasa pada hari Jumaat sahaja tanpa diikuti dengan hari sebelum atau hari setelah. Kerana hari Jumaat itu adalah hari raya bagi kaum muslimin. Seperti mana hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha haram berpuasa pada hari tersebut karena hari itu hari raya. Oleh kerana hari Jumaat ada similarity, ada keserupaan pada nisbah hari rayanya, maka dalam hal ini untuk hari Jumaat makruh berpuasa karena itu hari raya, tidak haram sebab bukan Idul Fitri, sebab bukan Idul Adha. Yang haram Idul Fitri dan Idul Adha. Maka dengan demikian untuk membezakan hari Jumat itu hari yang diperbolehkan untuk berpuasa, dengan kata lain bukan hari raya, bila diikuti dengan hari sebelum atau dengan hari setelah. Maka seakan-akan Khamis Jumat, berarti memang hari ini hari puasa, esok hari puasa. Jumaat Sabtu, hari ini puasa, esok hari puasa. Jadi tidak secara sendirian sahaja, kecuali bila menepati hari itu hari kebiasaan ia berpuasa, bertepatan hari dia nazar berpuasa contohnya, atau berpuasa pada hari Ramadan jatuh pada hari Jumaat, atau jatuh pada qadha umpamanya pada hari Jumaat, maka dalam hal ini diteruskan dia berpuasa bukan karena hari Jumaatnya, tapi karena kaitan sebab-sebab yang lain, satu nazar atau qadha atau kafarah dan lain-lainnya. Faham tak? Maka dengan demikian berpuasa pada hari Jumaat dilarang, melainkan diiringi dengan hari sebelum dan hari setelah. Apa maksud larangan di sini? Adakah larangan itu haram atau larangan itu makruh? Larangannya adalah makruh. Larangannya dalam mazhab Imam Syafi'i, larangannya adalah makruh. Artinya kalau berpuasa pun juga hukumnya makruh, bukan haram. Oleh sebab itu ketika Juwairiyah berpuasa pada hari Jumaat ditanya, kamu puasa hari sebelum? Katanya tidak. Adakah kamu akan berpuasa pada hari esok? Katanya tidak.
maka Nabi mengatakan aftiri, berbukalah kamu. Di sini Nabi perintahkan dia untuk berbuka, maksudnya membatalkan puasanya. Ulama mengatakan perintah di sini untuk membatalkan puasa bukan kewajiban tetapi anjuran. Artinya karena puasa pada hari Jumat itu hukumnya makruh, maka diperintahkan untuk dia tidak melakukan yang makruh dengan dia berbuka atau dia berpuasa pada hari esoknya untuk menghilangkan makruh pada puasa hari Jumat sahaja, ya. Jadi larangan di sini larangan lil karahah, larangan untuk yang makruh dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i. Dan larangan juga untuk mengkhususkan satu malam Jumat untuk qiyamul lail. Katanya janganlah kamu menjadikan khusus hari Jumat dan malam Jumatnya untuk beribadah. Maksudnya adalah bila seseorang menjadikan keinginannya untuk untuk qiyamul lail pada malam Jumat saja, yang lain tak nak. Bila motifnya begitu, maka ini tidak diperbolehkan, sebab semua malam itu adalah miliknya Allah dan digalakkan untuk seseorang itu menghidupkan malam-malam dan tidak membezakan antara malam satu dengan malam yang lain, dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan orang yang dia ingin menjadikan kebiasaannya bagi dirinya yang hanya dia boleh untuk beribadah pada malam tertentu. Bukan karena melihat malam itu khusus bagi dia, tak nak yang lainnya. Bukan, yang lain dia tak boleh. Tapi yang boleh hanya pada malam itu saja. Maka dalam hal ini diperbolehkan, sebab dia bukan mengkhususkan sesuatu yang tidak boleh untuk dikhususkan, tapi dia hanya melihat kemampuannya ada pada hari itu sahaja. Maka dalam hal ini dia tidak termasuk daripada larangan hadis ini mengkhususkan sesuatu yang umum, di mana seseorang diperintahkan untuk qiyamul lail setiap malam dan bukan hanya malam-malam tertentu sahaja. Mengkhususkan ibadah-ibadah tertentu itu selagi ia tidak menolak melakukannya di waktu-waktu yang lain dan hanya melihat itu kemampuan dirinya sahaja untuk berbuat sedemikian, maka tidak menjadi satu kesalahan bagi seseorang itu. Contohnya seseorang yang dia menjadikan amal ibadahnya macam salawat kepada Nabi SAW, ya kan? Dia ingin mengkhususkan waktu tertentu dalam ibadahnya. Contohnya baginda Rasulullah SAW, ya kan, katanya setiap kali Nabi ada di rumah aku, kata Siti Aisyah, Nabi akan berziarah ke Baqi. Berarti ada timetable, ada schedule. Pada malam itu Nabi akan pergi ke Baqi. Bukan bermakna hari-hari yang lain tidak boleh pergi ke Baqi. Cuma macam memudahkan bagi kita bila memiliki timetable dalam dalam berzikir. Oh ya, aku nak jadikan kebiasaan aku dalam beribadah, 1 bulan aku nak khatam. Ada orang mengatakan setengah bulan nak khatam, nak jadikan kebiasaan. Macam di Masjidil Haram, ada kebiasaan kalau sudah malam terakhir Ramadan kunut sampai panjang, ya kan. Setiap malam Ramadan dibuat khusus seperti itu. Faham tuh? Dia tidak menyalahi disebabkan oleh karena tidak menghalang untuk hari-hari lain berbuat sedemikian pada malam-malam akhir di bulan Ramadan al-Mubarak. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.